North Kanchanpur bai khopjak tini Ashapara bai Nasingpara o yarn distribution program khlaijakha. Bubagrani twidulmung bai yakhaiba TTAADC haphangni twidulmung bai. Au, oboni sai nangkukmani teibo kotor. Para para kami amchai rogo twidul tongnai TTAADC haphangni borom gwnang EM Baburanjan Reang bini twidulmung bai tini kwbangma thai rogono chwng develop wngmani yakhaiba North Kanchanpur area. O area rok naithotok khe develop wngmani chwng nugwino tongo. Phiyaba oboni sai teibo kotor kok Bubagrani twidulmung bai tini o khwtwng bagmani. O khwtwngni uklogo kwbangma kokthairok, hwijak kokthairok tongo. Haiphano baksa lukurok hwnwi mano, o khwtwng chikonsa khwtwng, o khwtwng bagmani bai tamo khai manai, tamo develop wngwi manai. Phiyaba oboni uklogo kwbangma hwijak koktwma tongo. O khwtwng nasik naikhe chikontiya. Phiyaba obono yak bai swnamwi nijini jati haya khe ba nijini dophani sinimung rwnai obo. O khwtwngno phatar hasteo yakhaiba town nogo nijini kanborok kanwi chwng thangkha hwnkhe chwng sinijago mo bo dophani borok, mo bo jatini borok. Chini hukumu mukumu yakhaiba siri sitini simino chini kanborok rok komornani lamao thangwi tongkha. Oboni bagwino nijini kanmung chumungno sini riwi kuchuk karinani bagwi obo hai yapri barkha tini TTAADC haphang. Tini o khwtwng bagmani pandao TTAADC haphangni borom gwnang EM Baburanjan Reang tamo kok sakha khwnai naidi. Ro o Naisingpara, Naisingpara o keha chini khwtwng bagmani program, yarn distribution program, boro chini program o phaimai singkhe chini central ni TWF ni assistant secretary, erpore chini loge tongo chini Roja Kanchanpur block president, Ata Dongbaji Reang, hingkhe loge o chini TWF ni Roja Kanchanpur president, chini group ni Roja Kanchanpur, akhe Jampui Damsara constituency block president, loge o chini sub zonal chairman, chini loge o chini loge camp ni houhgra rok, tang oro tei khe tongnai rok, chini senior leader rok tongpaio. Khe boro chwng tini bishes khe kokma salaimung khe bo se je chini borokni identity, chini je jatini, jan jani jatini identity no rokha khenai khe chwng bwrwi rok di ono chwng porichoi rimainai. Chwla rok le already chwng jati ma thang di khe chwng ma tongo. Tamoni bole chwng phatarni kaimung chongmung bai khe se chwng pai thang mon bai. Chini thiyok tre alada kunu tao ye chwng kutai tao borok rok sui tongmai mo yang bai ye. Chini jatini already se chwng le ma tong di se chwla rok le. Ang khe bwrwi rok muha chwngno chwngno porichoi riye chini jatini identity no rokha khe mani ekmatro chini upai tongo bwrwi rok deyo. Ang bai no chini bubagra bini uansuk bai khe chwngno borok bwrwi rok deyo tung bak ye. Tungni maidhyome no chwng abo rwnai tao ye jan jani jati rwnai no tao ye kaimon deyo no chwng chini jatini porichoi tongnai. Aboni bai se tini bo manwi steh ha tung le manwi steh ha no dam pha su besi bang ya. Aro pha abo manwi steh ha ni bisingo mul le ktorma khe uddesho le ktorma si. Amoni chwng bo ha o drao ye tongmani sate sate o chini jatini jan jani culture, identity chwng preserve khe nai nao, chini odhikar mai nai nao. Aboni khe singkhe chwng jati no ma thangwi ma bangma jati tongo. Tini o Latin America rok o aroni jati rok o Andaman Nicobar o tao jati ma thango. Amo ye chwng Tripura o bo chwng phatarni borok phaimo bang amo ye. Ekdin na ekdin chwng ma thanmani obostha o tao chwng tongo. Amo no chini bubagra uansugwi chwng jotono thahang di. Phaidi thaha khe chwng chini odhikar no, chini maithai no, chini ha no chwng drawi larwna. Are hiye chwng kau twi sama bai no tini chwng sale thangha mon diyo chwng phunukmai ha je lai thangnai ADC sorkar wngmai ha. Tak boro bortoman 2023 assembly o chwng 13 jona chwng je MLA swnammaimo, abo chini representative wngmaimo, abo keha anchalik party keha wngmani dino birat chini keha history chwng sarao je bodi khe chwng kok ba tongkhe bwskango chwng agoi thanai abar chini je maithai rokbo chwng maikhungnai ang asa kheo, aro bai chwng joto thangna khe tongmano ang request kheo. Hwnkhe chwng o saphi liya mani. Dol bai dol o saphi laiye, kakhai lai tongkhe, chini dol nosto wngkhe keha bo kasa maya. Aini bai kungo tre keha kalai kalai khe obo matang rod rok matang thungnai rok dikhe bai kung kalai kalai khe saka o chuma bo matang so. Kintu keha a kalai kalai ne tolan bru klai thangkhe sakan bo klai thangnai. Ang bai je kuno dol phongthok, je kuno rajnitik dol phongthok, songothon ni bisingo thalaimo nao ebong milelaimo nao. Aboni khe chwng samung tanglaimo. Are khe Keha no kakrai khe tre keha bo krainai hinwi siya. Amoi abodima kwrwi khe chini resa resi kwrwi khe chwng bwskango samung tanglai mano ang kabo, hakhe chwng thanao tongwi Bubagrani netritwo chwng bwskango chini je maithai rok mai marokno, marokno twiwi chwng andolon khenai, bo swmai tangwi chwng borok tini o Tipra Motha tini joto bo khapangno twiwi samung tanglainai hwnkhe ang kabo media ni maidhyome, hakhe media rokno khakchang, bo je nai tongnai borokno jotono khakchangmo kok sao, bo aswk sai ang kabo.